Nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 19 Mars. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Intelvision in konmans servi son nouvo kab soumaren pour donn en koneksyon internet pli vit e stab. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis pour Zafer Entern i dir ki zot pa kapab donn plis detay dan sa lensidan konsernan Minis Hassan akoz lanket i ankor pe fer dan sa ka. Seselwa in vwar spektak The Climate Show pour premye fwa pandan son louvertir ki'n fer yer swar. E lo kote enternasyonal, Haiti, sitiasyon aprezan ki deteryore, menm apre demisyon Premye Minis pei, e sa pe annan lefe lo pei vwazen, Repiblik Dominik. E Prezidan Larisi i paret an piblik devan gran lafoul son siporter, en zour apre ki'n ganny reelekte dan sa pos. Annou vwar bann nouvel an detay. Depi bomaten, Intelvision in konmans servi son nouvo kab soumaren ki apel 2Africa, ki fasilit koneksyon internet ki senk fwa pli vit ki zot ti ofer oparavan. Intelvision ti konmans demars pour sa kab an 2019, me in annan plizyer retar ki'n fer ki zot fek kapab konmans servi sa kab sa lannen. E avek sa nouvo koneksyon, Intelvision pe ofer de nouvo servis san limit ki zot pe dir i sel vre servis san limit dan pei. Annou swiv sa reportaz Maria Lefebvre. Intelvision pe ofer son bann kliyan de nouvo servis internet san limit. Zot pou kapab get bann video 4K san okenn retar oubyen parey nou dir an Angle, buffering. As you see, it immediately starts. Buffering is something of the past. You don't see the circle going round and round. As soon as you play it, it works. 4K is a breeze right now. As you see, this is working on a 4K content. Sa ti en demonstrasyon zot nouvo servis ki ofer internet ki senk fwa pli vit ki zot ti ofer oparavan. Sef Egzekitif Intelvision, Raja Jarrot, in dir ki sa i sel servis internet san limit ki vreman napa okenn limit lo lakantite ki kliyan i kapab servi li. These two packages are two packages of 20 MB and a 40 MB package. The differentiator of this package is it's actually, when I say truly unlimited, it does not contain any FUPs. There is no fair usage policy on any of these packages. That means there is no fair usage policy in the sense, usually people on a day-to-day basis when they use their internet, they keep worried how much of bandwidth they have consumed during the day. So with our new packages, there is no bandwidth consumption, which does not account to your daily quota. So they can watch YouTube, Netflix, whatever they want, then do streaming programs, then do online gaming, downloading, all of these type of things can be done without thinking how much you have consumed during the day. Intelvision ti konmans demars pour sa kab an 2019, me zot in zwenn detrwa defi letan zot in konmans travay. We started working about 2019 on this when initial discussions happened. It took a bit of time to secure where the cable would be landing, due to we had to take into account, we initially wanted the cable to land near the airport, but due to some constraints there, we had to find other locations for the cable to land. Eventually, the cable landed last year, April, and it was supposed to go live in September, but due to some small delays, it took some time to go online. But we're now ready, we're online, and we have all the necessary capacity that we need to service customers. Intelvision in dir akoz zot annan zot prop kab, zot koneksyon pou reste vit e stab pour bokou lannen. Lanket i ankor pe fer dan sa lensidan ki'n arive resaman ki ti enplik loto Minis Naadir Hassan e kot de gard in ganny sispann. Alors, napa plis detay ki lotorite i kapab donnen lo sa ka an se moman. Se Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan ki ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon Sebastien Pillay konsernan sa size. Pour ki rezon ki lapolis ti tir fizi ler loto Minis Naadir Hassan ti sorti dan en laliny loto kot checkpoint lapolis an sortan Plaisance pour al Corgate Estate? Sa kestyon i konsern en size ki anba en lenvestigasyon par Lotorite Lapolis kot de zofisye in ganny sispann. Se selman sa lenvestigasyon ki pou determin kwa egzakteman ki ti arive e ki bann lezot prosedir e aksyon ki pou swiv. Anliny avek Lartik 19 nou Konstitisyon ki protez drwa sak endividi pou ganny sa ki Angle i apel en fair trial, i pou totalman iresponsab lo mon par pou fer okenn referans avek sa ka. Akoz zisteman, mon larepons i kapab ganny war koman en lenterferans dan sa lenvestigasyon e menm ganny servi koman levidans ki mon pa ti a voudre. Mr Speaker, mon ti a kontan ozordi enform Lasanble ki okenn kestyon ki annan pou fer avek en lenvestigasyon pou annan menm larepons ki mon'n donnen semenn pase e osi ozordi. Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, in fer en deklarasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, sa an relasyon avek sa leksplozyon ki ti arive kot CCCL. Minis Fonseka ti an partikilye obzekte en deklarasyon fer par dirizan lopozisyon semenn pase e i ti a voudre eklersi sa size enn fwa pour tou. Sa demann i swiv en statement fer par Onorab Sebastien Pillay, Mardi pase dan Lasanble Nasyonal an relasyon avek sa leksplozyon kot CCCL, dan ki i ti dir, eski i akoz gouvernman ki responsab par lefe ki i annan bann kontener ki ti pour larme ek lapolis kot CCCL, e se pour sa rezon ki gouvernman pa oule donn lenformasyon lo sa lenvestigasyon. Mr Speaker, mon'n vini pour dir klerman ki Komisyoner Lapolis ek Sef Lafors Defans, dan en fason kategorik, i oule fer kler ki ni lapolis ni militer ti napa okenn kontener ki ti annan leksplozif kot CCCL le 7 Desanm 2023, zour ki sa leksplozyon ti'n arive. Mon swete ki sa i ava retir tou dout ek lakizasyon e parey mon ti fer kler dan mon larepons lo sa size, en lenvestigasyon pe kontinyen e nou tou nou atann pour ganny larepons lo kwa ki ti arive sa zour. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, avoka prosekisyon ek ladefans pe zwenn pour zot tonm dakor lo serten fe. Dan sa fason, zot pa pou bezwen apel temwen pour vin konfirm serten levidans. Reportaz Willy Jacques. Touzour dan sa ka bomaten, Sef Ziz Ronnie Govinden in donn serten desizyon e lezot i pou donnen demen. Ladefans ti pe konteste serten fe, tel ki eski bann dokiman ki'n swadizan tire lo bann lekipman elektronik ki'n sezi pour dezyenm akize Laura Valabhji, i sanmenm sa bann dokiman e sanmenm sa bann lekipman. Sef Ziz ti dir ki avek teknolozi i posib pour fer kopi sa bann dokiman e apre ki'n fer son analiz, i satisfe ki zot kapab ganny prezante koman legzibit. I osi annan sa zofisye legal endepandan, Joseph Athanasius, ki lakour ti'n apwente pour li pas dan bann lekipman elektronik ki'n sezi pour dezyenm akize pour vwar si i annan dokiman ki relye avek sa ka. In ekrir lakour pour dir ki'n konplet sa travay e i pe demann en lord pour li pas sa travay ki'n konplete avek lakour, prosekisyon e ladefans. E swivan Lucas in kour yer, premye akize Mukesh ek dezyenm akize Laura pe demann lakour pour fer en lord pour zot kapab al tir zot bann byen personnel kot zot rezidans Morne Blanc. Me en reprezantan Komisyon Anti-Koripsyon in fer lakour rapel ki kot i konsern Madanm Valabhji, sa napa problenm. Me pour Msye Valabhji, ki ankor dan sa ka anti-koripsyon, i annan en lord ki anpes li tir son bann byen dan sa landrwa. Louvertir premye edisyon The Climate Show in fer yer swar kot NSC Hall, Roche Caiman. En group Seselwa in asiste, in swiv sa spektak ki'n fer par lyen video. E bi The Climate Show se pour sansibiliz bann zenn lo sanzman klima e osi byen ki prezervasyon. Apard Sesel, sa show pou osi fer dan lezot pei dan Losean Endyen, sa i enkli Madagaskar, La Réunion e Komor. Sa spektak pe fer ozordi osi e osi demen. Maryse Morel ek Dokter Jérôme Harley i parmi bann ki'n swiv sa spektak yer swar. Mon eco school leader kot mon lekol. Mon deza annan sa responsabilite pour mon ed zanfan, pour zot kapab pans pozitiv lo lanvironnman e kwa ki nou bezwen fer osi pour zot kapab annan en nide rezerve, resikle e redwir anything ki zot war dan zot lanvironnman. E mwan osi mon fer li, personnelman mon fer li dan tou fason ki posib. E mon krwar i vin parey en legzanp pour zanfan. Mwan, as en edikater, mon vwar li enportan sa road show ozordi pour mon kapab pli edik mon bann zanfan ki pas dan mon lanmen toulezour. Sa climate change show in ouver en pe mon lespri, en, in ouver en pe mon lespri lo mon carbon footprint, kwa ki mon bezwen fer petet pour mon reduce, e anmenmtan kwa ki mon bezwen travay lo la osi, pour mon kapab vreman viv en lavi sen ki annan pour fer avek pran lanvironnman an tet, mon kapab dir. It's a fantastic opportunity to discover the effect of climate change, and especially for the new generation. We've been quite privileged to have the first show in the region, in the Indian Ocean region. And I think that many youth will be able to see what climate change is and how is the action organized around climate change. I'm very involved in the climate change research. We are doing some work on protecting the oceans to highlight the conservation of the ecosystem, the coastal ecosystems mostly, to safeguard the fish, the populations. We are interested in coral survival as well. We are monitoring the temperature of the ocean. So all the aspects that have been covered here, that's what we are doing in practice every day in our job. En size spor pour fini, lo kote Zwe Lafrik, Joshua Cousin i perdi son konba kar final a 75 kilo kont en Etiopyen lo pwen 5-0. Sa i fer ki Sesel i reste touzour san en meday kot sa Zwe. E si Joshua ti'n ganny sa konba, i ti pou kalifye semi final e garanti omwen en meday bronz. Toudmenm, lespwar Sesel pour ranport en meday dan laboks i ankor la, parski demen, Dachille Fanchette pou an aksyon dan kategori 80 kilo, e sa pou kont en Alzeryen, e sa pou premye konba dan sa konpetisyon dan set bokser Seselwa sis, e dan sa konpetisyon dan set bokser Seselwa sis in fini ganny eliminen. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.